Aga nüüd on meil Skype'i ühendus mehega, kes aastal 2014 otsustas siit samast Tallinnast, Tallinna küljalt laagrist hakata jala astuma ja põhimõtteliselt tinglikult öeldes võib öelda, et ta astub siia maani. Umbes 20 000 kilometrit on nende aastatega maha astutud ja hetkel viibib ta Vietnamis. Tere õhtust! Tervist! Kuule, mis sul pähe lõi, et sa otsustasid, et sa hakkad lihtsalt jala minema ja teed maailmale tiiru peale? Maailmale tiiru veel peale ei ole teinud, kuid poole peal olen ja see oli minu väga suur unistus, tohutu suur unistus. Ma väga tahtsin seda teha. Ma tundsin, et ma suudan seda teha ja ka väga paljud inimesed hakkasid mind toetama. Ja niimoodi samahaaval need kilometrid kogunesid ja nüüd 4,5 aastat hiljem olen ma 22 riigis jalutanud kokku siis juba üle 20 000 kilometri. Tõsi vahel kasutanud ka merede, jõgede ja mõnede ookeanide ületamiseks ka laevasid ja ka lennukeid, kuid maismaal nii palju maksimaalselt jalutanud kui vähegi võimalik. Ei hääletamist, ei busse, ei ronge, ei jalgratast. No selle peale tahaks öelda, et ju sa oled ikka väga rikas mees, et sellist luksust lubada, et 4 aastat lihtsalt rännata mööda ilmaringi. Sa siin oma maise vara põhimõtteliselt Eestis müüsid maha, sul oli väikene majakene kusagil maakohas. No ma ei tea, kui kallis see maja pidi olema, et 4 aastat vastu pidada niimoodi. Ja tõsi, mul oli oma maja, mille ma müüsin ära, et seda jalutamist teha lihtsamaks. Tänaseks on küll kõik need maja müügis saadud tulud kadunud või ära lõppenud. Ja kuigi ma pean tõdema, et minu jalutamine on väga odav, enamus ööd, 4 aasta jooksul mul on ööbinud üksinda telgis. Ja väga erine fakt on ka see, et viimase 4 aasta jooksul ma olen lühidalt elanud ja ööbinud ka rohkem kui 220 kohalikus kodus, rohkem kui 200 perekonnaga. Kuidas see käib? See on üks väga erine olla kohalikus kodus. Kuidas see käib, et sa lähed mööda teed, kõnnid, mõtled tahaks öömaja, koputad ja suvaliste inimeste juurde astud sisse ja keerad ennast sinna kerra? Koputamise osas ma olen endiselt väga suurt hirmu tunnen, sest kodu on väga privaatne paik ja enamus juhul see on niimoodi olnud, et inimesed on minuga rääkima hakanud, küsinud, kes sa oled, kus sa tuled, mis sa teed. Ja kui ma olen oma jalutamisest rääkinud, et olen juba mitu aastat jalgsi käinud, siis on tihti mõned inimesed öelnud, oh, tule palun, tule minu koju, saad pesta, saad süüa, saad magada ja homme saad oma jalutamist rätkata. Et enamus teekonnad on niimoodi jäinud. Ja tegelikult mitte ainult need inimesed ei ole lahked, kes sulle koduuksed avavad, vaid sulle on annetatud ka raha, sa natsus mõtse, et sa saaksid süüa osta ja edasi kõndida. Miks inimesed peaksid tahtma sind toetada? Mis neid sinu puures nii vaimustab, et nad seda teevad? Ja see on väga hea küsimus. Ma olen ise ka selle pärast mõelnud, et miks nii paljud inimesed on mind toetanud. Eestlasest üksi on juba üle 240 inimese mind toetanud ja ma olen proovinud sellest rännakus teha võimalikult palju fotosi. Mul on praegu üle 500 000 foto ja reisivideo ja ma olen proovinud peaaegu iga päeva jagada nii ausalt, nii avatult kui võimalik. Ja ma olen saanud sadu kirju inimestelt, keda see rännak on kuidagi puudutanud, kuidagi inspireerinud. Et ju siis see tõttu nad on tunnud, et nad soovivad aidata. Oled sa päriselt reaalselt ohtuga sattunud selle teekonna jooksu, kui sa üksi lihtsalt kõnnid? Ja ebamugavaid olukordi on olnud palju. Mõned ohtlikud olukorrad ka, näiteks Laoses. Ma jalutasin mitu päeva üksinda läbi ühe džungli. Väike džungli rada oli, kus mul lõppes toit otsa. Siin ma hakkasin sööma isegi bambuslehti. Siis mõnes piirkonnas mind on Indias ja Birmas, Myanmaris, on eskortinud mitu päeva relvastatud politseiväed. Tihti vahel pean olema ettevaatlik, kui ma jalutan mõnel džungli alal, kus on elevandid tiigrid, siis ma kindlasti ei lähe kuhugile sügavale džunglisse üksinda, et jään võimalikult tee lähedale või otsin omale ööbimispaiga. Ja väga raske on emotsionaalselt, tihti on väga palju negatiivseid emotsioone, mida on vaja ületada. Mis mõttes siis, et see koht ei meeldi sulle või sul on raske või mis see negatiivne emotsioon on? Negatiivselt vahel tunnen suurt väsimust, vahel tunnen mingisugust uhkust, et inimesi on raske hästi kohelda.
ja kui ma läbin jalgsi sadu ja sadu külasid, siis see tempo, minu läbimise tempo on väga aeglane ja ma iga päev, kui ma läbin mingi tala, kus on külad, iga päev tervitan mitut sadat inimest, siis ma tahan neid kuidagi hästi kohelda, vahel tunnen, et see on raske. Ja selle nimel ma teen palju tööd. Kuule, üks veider asjaolu või mis veider? Palju õnne tahaks öelda, kuu aega tagasi sa või enam-vähem niimoodi abiellusid 20. oktoobril. Ehk et kõndisid ja siis tuli üks naine, hakkas sinuga koos kõndima ja nüüd te kõndisite niimoodi eesti keeles öeldes abielu sadamasse. No, kuidas see lugu juhtus? Kuidas see võimalik on? See lugu juhtus. Ja tegemist on Vietnami neiuga, kellega ma kohtusin juba 2 aastat tagasi. Ja... Kui me jätsime hüvasti, siis ma arvasin, et me teineteist enam ei näe, kuid see eriline neiu 1 aasta jooksul tuli mind vaatama 10 korda, 2 korda bussiga ja 8 korda lennukiga 1 aasta jooksul. Ta tuli 5 erinevasse riiki, et minuga koos lihtsalt mõni üksik päev koos olla ja koos jalutada. Ja tänaseks oleme jalutanud koos üle 700 kilometri, jooksnud ka maratoni ning... Tõsi, nüüd me abiellusime ja plaanime seda rännakut koos jätkata. Kas sa plaanid? Ja Eestist tuli minu vanemad sugulased, väga uhke Eesti delegatsioon tuli samuti pulma. Tulid ka sulle pulma. Kas sa plaanid nüüd sinna Vietnami jääda paikseks, sest et naine on sul sealt, ilmselt naise sugulased on ka sealt, elu hakkab seal nagu vaikselt sisse seadma ennast? Või hakkad sa edasi kõndima üks päev ja oled ringiga Eestis tagasi? Ja mõne aja oleme siin paigal, kuid väga kindel plaan on juba koos jalutamist jätkata. Teeme juba ettevalmistusi. Praegu võtan aega, et vaadata vanu reisimärkmike, reisipäevikuid ja kirjutada sealt välja mõned olulisemad asjad minu jaoks. Et saaks äkki neid ka veel jagada kellegiga. Äkki kellegil on neist mingit kasu. Tuled sa Eestisse veel tagasi? Saab sinust selline... No ma tõelda, keskmine Eesti mees, kes elab Eestis, käib tööl hommikust õhtuni ja siis vabal ajal kasvatab lapsi. Ja Eestisse tulen kindlasti tagasi. Praegu mul on plaan jalutada minimaalselt planeedi ekvatoriaalse ümbermõõdu pikkus, milleks on 40 000 kilometrit. See on pool veel. See on pool veel, mis on siiani tehtud. Veel 4 aastat. Ja et kindlasti on plaanis 4-5 aastat veel jalutada ja tulla Eestisse tagasi. Uskumatud inimesi leidub siin maamunal. Aitäh Meigo selle intervjuest otse Vietnamist ja tervita abikaasat. Ja aitäh teie, Grete. Kõike head.